Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 20 nan. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, maqngeur ler khmq-eu cardawq. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-eu Jarlif ardeuv-aq, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 31, yawzaq 16-anr nae 22-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer nawr zir jirle taef-a. Nawr shirdzeur ngae, tsawrhaq heudeuq ngaq-anr sarjax maqzif ni pyeuf-ir-awr, ngaq nae aqyawfmaf naeq-aer dzaqtaq-euq dawqma sarjax-anr aqyawfmaf puiq taef-a. Aqyawfmaf ngaq-anr byaerdzae-awr, aqyawfmaf jawrler-eu laer ghae-eu mirkhanq lafkhoer, lawrcif zaqdeuq-euq miqyaer deuq-anr aqyawfmaf uqduq tanq taef-a. Khoerlof-aer pyeuflar ngae, aqyawfmaf-anr ngar nuima paer ma. Aqyawfmaf-anr ngar byaerdzae naeq-awr, aqyawfmaf yaluf yasaer-ir taef-a. Guvlar paq-aer ghae-eu luq-ir saer-ir-eu ghawqmya jeq aqyawfmaf khoertav keuvle taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu ngar, aqyawfmaf naeq-aer maqpar jawr-eu mirnae, khoerlof-aer ghae-eu jeq keuvle-eu nga laer aqyawfmaf yasiq duq taef-a. Aqyawfmaf-anr ngar maq cawba naeq ni jawr ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-awr, miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq-eu mae. Cardawq heubymr nymq-mr bof-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maeqshi sarkir pyeufni, cardawq heubymr aqyawfmaf-anr maeqnaeq-awq. Aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr ngaq nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, mirtsaq mirmuiq muiqdui dui-awr bawle zale-eu mirkhanq-anr aqyawfmaf-anr ngar sheuqur ghae-euq ma. Khoergar aqyawfmaf khardzaq mawf-eu jeq tiqbyan ni jav-awr, yawsar sar-aer yadaef yajawr taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf maeqshi yawqpaw yawq ciqpyawr-awr, miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq taef-a. Aqyawfmaf ngaq-anr byaerdzae-awr, ngaq-euq dawqma sarjax-anr puiq taef-a. Khoerngae, guvlar paq-aer ghae-eu luq-ir saer-ir-eu ghawqmya jeq aqyawfmaf khoertav keuvle taef-a. Aerkhawf, cardawq heubymr-anr aqmyanluf yacar-awr, cardawq heu aqyawfmaf gharduq sarkir pyeuf taef-a. Aqyawfmaf-anr bifma laer ngaq nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq lafkhoer, aqyawfmaf-anr ngar maqsheuq ur ghae minav-aer khawf, nymq-mr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqluf-eu ngar siqnya ma. Khoerngae nan, aqyawfmaf-anr cardawq khoerbymr Morseq bof-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher. Ngar lafsawq tiq hmq za-euq mirnae, laqkhaq caer duidui-eu ma. Ngar CD tiq yav za-euq ma. CD khoeryav lafkhoer cardawq car-eu lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq car-anr taq-euq mae. Ngar ghawqmya pov narhaq-euq mirnae, ngaq-euq uqduq lafkhoer cardawq khoerdeuq noeqmawr lar mir-a. Khoerngae, ngar jaceuq-eu sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqpav na deuq maqhaw ni khawf carnya-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, cardawq deuq-aq, dawqkawq deuq maqngeur nar, aqdui ngaerler nya paq-aer ghae-eu garnae maqbi ngaerni gharduq noeqtaq nya dzaeqlarni aqdui-anr cawba-eu mae. Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr aqyawfmaf urler ghaq ngae, aqyawf-anr ngaerlar mae laer siqnya-euq mae. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer-anr byaerdzae-awr, tanqpanq aqma mawrkawv-anr uqduq tanq-awr, shaqzanq deuq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle taq-euq mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq aqyawfmaf Miqyaer naeq-aer arnavni ghoer-eu garkawv, hawr-eu aqyawfmaf-anr lavcawv lar-eu iqbax garkawv maqbi ngaerni gharduq, Miqyaer Morseq-anr cardawq bibof-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bicar-euq mae. Khoernav maqtser aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq heulof-aer maqsiq ngar-a. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq deuq binoeq mawr noeq mawr-aer bijawr mawf-eu ngeur-eu jeq ngar-a. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui logur Sanqpaq Miqyaer, yawfmr jeq tsaq mae byan mae. Aqdui Miqyaer sarjax zif-awr tsaqdui shuidui dawrdui dui-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr sharnoeq hawsher. Miqyaer-aq, nawr aqyawf-anr noeqmawr luf ngae, aqyawf-anr tafler-eu arghaer aqgeu jeq-anr binoeq mawr mawf-eu taq. Aqyawf-euq baoq taq lor. Aqyawf-euq yawmuiq yawshawr jeq taq lor. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq taq lor. Maqngeur nar-aq, aqyawf-euq sarjax zif-eu jeq taq lor. Miqyaer-euq arghaer-anr tafler-eu cardawq tiqbymr aerdov laf hawsher. Nawq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carnaeq-awr jaceuq-awq. Guiqlanq shar kar beu. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq-eu nuima bi anr laf-awq. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr nyani gharduq maqaer, nuima lafkhoer nae ngar car-eu ma. Tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-eu ghaq-anr cardawq car-awr jaceuq ma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer yawmuiq jeq-anr noeqtaq-awr, nawq-euq nuima lafkhoer cardawq car-awr jaceuq-awq. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga aerkhawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, bibyov jir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga aerkhawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, bibyovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga aerkhawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar Aqkaq noeqshaq-awr jawr ngae, saqdaq